Cjare int, tal 2019 il cors di furlan de UTE lu vin finût just in timp prime che il Covid nus tignìs ducj blocâts in cjase. Par fortune che o sin rivâts ancje a fâ une piçule ma biele gite culturâl. La gite, fate ai 24 di Novembar, di fat, e je stade cussì proficue che o sin rivâts a realizâ ancje i doi documentaris preventivâts. Un lu vin dedicât a siôr Ligio e siore Loredana di Brôs di Cjasteons di Strade che nus àn inmagât cu lis lôr oparis. E chest documentari chi, dedicât ai brâfs arlêfs dal cors di furlan de Universitât de Tierce Etât di San Zorç di Noiâr. Te stesse zornade alore, di Cjasteons di Strade o sin lâts a Maran. Dopo gustât, ducj insiemit, o sin lâts a visitâ l'inomenât Museu Archeologjic de Lagune di Maran. La dotoresse Paola Maggi, diretore dal museu, fat bon acet ae comitive, nus à subit ilustrât la storie dal museu, de lagune e dal teritori perilagunâr ancje cun videos didatics. Po dopo, cun abondance di particolârs, e à ilustrât ancje lis vitrinis dal museu. Il materiâl archeologjic in mostre al testimonie soredut lis etis de nestre storie che, semplificant, a van de preistorie ae ete romane, a chê venite. La visite al museu al è stât determinant par fâ capî ai presints che la piçule storie locâl e rientre te plui grande e complicade storie dal Friûl. Il Friûl, prime di Vignesie, al è stât par secui sot dal domini imperiâl todesc e austriac, ma simpri cul patriarcje di Aquilee. A partî dal 1420, di fat, la Serenissime Republiche di Vignesie e veve invadût il stât patriarcjâl furlan che fin dal 1077 al governave indipendent i teritoris a nord dal mâr Adriatic. Al è stât soredut gracie a Maran, citât fortificade, che Vignesie e veve dominât in lunc e in larc chestis aghis. Al è par chel che gran part dai reperts lagunârs tes vitrinis a testimoniein il domini di Vignesie, ma a son ancje reperts perilagunârs furlans. Te nestre grande storie di fat a jentrin feudataris e cjastelans, nobii, imperatôrs e papis, patriarcjis e dogjis. Simpri in lote pal possès di un teritori che si clame Patrie dal Friûl. La storie dal Friûl e je grande, come chê di Rome, forsit ancje di plui, e merte fate cognossi ai fruts di scuele de nestre regjon. Ma lis autoritâts talianis, magari cussì no, no le àn mai inseride tai programs scolastics locâi. Un cidinôr colpevul a ogni nivel. Une mancjance imperdonabile. Noaltris furlans, invezit, la grande storie dal Friûl le volìn insegnade a scuele subit, a scomençâ dai fruts plui piçui. Chest cidinôr nol à di continuâ. Pensaiso che si vedin rabiâts? Ma no, o sin abituâts a spietâ promessis mai mantignudis. Metìnsi il cûr in pâs che al conven, ma dome par cumò, eh? Mandi!